Qhov ntawm no ne ces peb yuav tuaj mus saib ib lub zog Hmoob uas muaj ib tug me tub Hmoob Hawj, nws ua tau ib lub tsev Hmoob es tso Hmoob tej khoom qub txeeg qub teg tso rau huv lub tsev ntawd tso rau tuab neeg tuaj thoob thiauj tuaj saib no na. No ces peb yuav pais saib lub me nyuam zog lossis lub me nyuam tsev ntawm no ua ntej peb mus tom taj koom xij na, ok. And so let's go, coj mej mus saib nawb. Muaj tej Hmoob muaj zeb, muaj cos, muaj no. Lawv ua ib lub xeem Hmoob no lawm. Muaj ib tug tub, tub hluas Hmoob Hawj. Nws kuj qhib rau sawv daws pab saib thiab pom. Peb kav tsij mus saib thiab. Tam sim no xwb tib ces koj rov qab nug kuv ces tsis paub thiab os. Koj tsis pom lub niag hauv vaj sab nag hmo na, kuv tseem kom kuv niag thaub hais ob peb lwm rau kuv, kuv mam li nco qab tau lub niag hauv vaj sab. Ces npe ntawm no na. Ok, ces peb yuav mus visit lub zos Hmoob ntawm no na. Welcome to Hmong exhibition. Traditional village and culture. Ua niam, nej thoob kuv xav ntshe neeg ntawd yog koj no. Au los tus twg thiab, cas koj nyob ntawd, puas yog thaum ub koj nyob ntawd na? Tus no, tus no, yog na. Nws lub, tsis peb tseem tau pais yuav ib lub ntxiv nws lub ko. Yuav ntshe tau, yuav tau mus yuav ib lub kwv ntawd kuv, yuav cov los rau me. Cov no thiaj yog Hmoob zej Hmoob zos tiag, tsev vaj thab nab tham Hmoob os. Thaij duab nyob kiag tod. Nyob zoo. This one, shaman butterfly. Yeah, shaman altar. Hmong people, Hmong enemies. We are not Buddhist. Hmong village don't have temple. Nws muaj nplej muaj txhua yam li na, muaj ncau, muaj taub ntxuav yag, muaj lub, cov no hu cas? Lub Pob tawb nees, hu carry bucket. Lub no yog nees, muaj txhua nees. Muaj khaub ncaws Hmoob traditional, muaj cov hlau cov tuam txhob, ua yuav tej nyuag lag hlais yeeb, quav yeeb, muaj vuv, muaj ib puas xav las khav, muaj pob, muaj tub lub, muaj zuag hais ntshauv, muaj yog nab suab, nab tshuaj phom, muaj nyuag hlau, muaj nyuag cov no yog cov txog txog ntawd na. When we go to shooting, we shooting by flintlock. This one. Flint rock. Flint rock. Flint rock. We put in a basket at the back for horse. Yeah, for the horse. Oh, yes, like the saddlebags. Yeah, yeah. Carrying rice, corn, pumpkin. Yeah. This one traditional tool. Yeah, we use for make stone grinding, corn, make mortar, make wooden pot, yeah, and make wooden tank. This one. Yeah. And this This one traditional tool we use for harvest opium. To harvest opium? Before Hmong grow opium for make medicine. Yeah. And we Muaj hlau muaj txuas, muaj ib puas xeem phav, muaj ib thooj, muaj qhov txus, muaj tsub. Cov no tsis paub xyov yog dab tsi, muaj tsum mab, muaj tej yog ib puas xeem phav li no na. Cov taj kuv dlej tej no na. Ntawm no ces yog tab tuav ncuav, muaj thev, muaj fam tawb, muaj me loos, muaj nyas, muaj ris tsho, muaj ib lub txaj li no na. Muaj Meskas tuaj thuam hab os. Tam sim no ces muaj ib niam txiv Meskas tuaj thuam. Tiam sis nyob hauv no ces txag txag tawm plaws nraum zoov ces sum sum. Ob tug no tuaj ntaus hlau. Pub, lub foob xab, peb hu pub. Tus no pais nqug foob xab, thaum ub me me aiv nqug foob rab, nqug foob xab rua txiv tsis txawj txaus li puas yog? Rab no yog rab neev tua pig na. Nws xwb vam tuav cos, ib pliag thaij kuv tuav thiab na. Yeej pais zom zeb. Ok, ua mus. Yog tsis muaj pob kws no tsis txhob poj thiab os, ua niam yaig tas muaj khoom yog txhob poj. Rau kom tau zog thiaj li tsis hnyav tus zos. Neb tsis order lub no mus tso tim neb thaj teb. Order ke lub no mus tim ub. Ces tseem ua li cas ntxiv thiab, lub siab xav na. Yav tom ntej no kuv tseem ua yam tias, yog tias chaw nrad sab tom nrad yog kuv tseem yuav ua kom ib tug neeg lawv caij, ib tug neeg kom sawv daws los pom tus neeg thiab. Koj uas tseem yuav ua ib lub tsev ua cov Hmoob information na. Information no yav ntuj tus los ntawd los ua li cas ua li cas. Ces los rau cov tsev no mam li txhawj, ces ib txhia ho tau nyob hauv teb, teb, teb chaws, ces kom ua Ces tuav coj. Tab sis tuaj npaum no xyoo npaum no xyoo tsis los nyob Nyab Laj teb Nplog teb npaum no xyoo lawv pib tau tag. Cov neeg nyob tim ub no lawv Hmoob Hmoob no yog pab no. Ntshai peb, ntshai ub coob coob thiab. Tam sim no ces tshuav nej nyob tid. Dua thiab, dua thiab. Sawv daws ib leeg ntshai ib leeg thiab. Neeg kwv tij neej tsa Hmoob tiag na. Tshuav ntau qhov tsis kho tab sis mas tsis muaj thiab ces. Nej muaj ob pab los? Ob pab. Ntawm no peb cov kwv tij Hmoob nyob puas coob? Lub no ces lub ua maj ua ntuag ntawd yom. Some more money for the donation. Wait, wait, koj thaij kuv. Txoj kev mus rau dej Poob Tsag mus rau koom xis waterfall no ces tsuas yog muaj peb lub zos Hmoob no xwb. Nram tej nrad kuj muaj tab sis mas muaj plaub tsib yig xyaw mab xua xyaw lawm. Ho peb lub zos no ces thiaj li yog peb lub Hmoob. Muaj ntau tsuab. Nim thaij kuv picture. Thaij kuv duab na. Koj live thiab koj on thiab. Tub dlav li. Muaj lub ua lag xus no, muaj fas ntaub, ntaub ntws, kauv lag xus no hab na. Qhov no yog qhov puab, ib qho puab ask for donation. Koj xav muab npaum li cas los tau nyob ntawm koj. Muaj ntau muaj tsawg los nyob ntawm yus na. Muaj cov me nyuam ob Hmoob ntxiv. Cov me nyuam ob Hmoob no hnav khaub ncaws Hmoob xeev thiab ntoo phom paj thiab. Me nyuam ob Hmoob cute cute nyob no. Nej twb los tau hov ntev tim no na? Ntawm no peb nyuam qhuav los tau ob hnub rau hnub no. Xib hwb ntag cov me nyuam ob no tham. Hi. Nej ib tug muaj pes tsawg xyoo? Tsis paub yog. Ha? Koj hais tsis? Rau tsis xwb as? Ok, ces tam sim no peb los mus saib qhov chaw ntawm no tag no ces peb ho yuav pais thiab na. Ok, tus tswv ntawm lub tsev no yog tus me tub Hmoob ntawd na. Nyob zoo me tub, koj lub npe hu li cas? Nyob zoo, kuv hu ua Tsom Xeem Hawj no. Tsom Xeem Hawj yog. Ua ces qhov dab tsi ne, Museum Hmoob Culture ntawm no ces yog koj yog tus tswv ua no yog. Ok, zoo kawg li os, tsuav koj tseem ua tau ib qho li no khaws cia li no, zoo kawg li rau sawv daws los tau saib thiab neeg txawv teb chaws lawv tau saib lawv ho paub peb Hmoob vaj thab nab tham hais tias yog dab tsi dab tsi. Lwm hnub yog tias nej ho muaj cov txheeb ze muaj cov ho los los ho peb mam li qhia rau lawv ho los saib thiab. Ua tsaug koj tseem ua tau qhov no rau peb los saib os na. Ua li os. Ces tam sim no peb los saib tus me tub Hmoob ntawm lub tsev lub museum Hmoob vaj thab nab tham ntawd tag lawm no ces peb ho yuav pais rau tom taj koom xi lawm. Thaij video los xaus li no lawm xwb, peb mam li ho coj nej mus rau nav Chester saib ho yog dab tsi na. Es sib ntsib dua, bye.